Angolo rosso, Boldrini Marco, Accademia Pugilistica Veronese Ruga. Marco, vai Marco! Angolo blu, Baldo Alessio, ASD New Perica. Fai dopo, fai dopo prima della finale, dai.